1993 шықәса ииуль 4 ашарԥаз Гәымсҭатәи афронт Аладатәи Ешыра аӡиас ихыз ацҳа иқәцара акәын ахәбатәи абаталион еиднакылоз аротақәа. Дара рҿаԥхьа иқәгылон еиуеиԥшымыз адҵақәа рынагӡара. Ажәбатәи арота анапхгара азиуан Валери Кәыҵниа. Аӡы ҳамшәӡеит. Аӡы ҳанамшәҵ, адыршә ихазыҳәан иаанҳажьит. Через мост пойдём. Ҳаицеит через мост. Ҳжәылан, абри иҟаз учхоз, аҩны иҭаз зегьы-зегь на себя взяли. Ҳхахьы иаагеит. Сыҷкәынцәа зегьы-зегь рхы иамеигӡеит, сыӡӷабцәа рхы иамеигӡеит. Зегьы-зегьы аӡәк еиԥш игылт, ҳарҟәаҟәеит. Валери Кәыҵниа ирота еиднакылоз 80-ҩык рахьтә иҭахеит 25-ҩык, егьырҭ иаанхаз зегьы ахәрақәа рыман. Аабатәи арота акомандаҟаҵаҩыс даман Алик Лазба. Уи иалаз убасгьы дҵас ирыман аӡиас ирны аӷа ихырӷәӷәарҭақәа раанкылара. Дасу ихы дақәшаҳаҭрала инапы нҵаны асписок аҿы, инапы нҵаны абас аӡы хәҩы-хәҩыла аӡы ҳар раԥхьатәи архырӷәӷәарҭа иааз убри иаанаҳкыларц убри дҵас иҳаман. Сыхәҭаахьала иуҳәозар, са усҟан ахәра исоуз иахҟьаны аҷкәынцәа уахь аибашьра иаҿын, са арахь ацҳаҵаҟа амедеҳәшьцәа саарган уа сшьҭан. Ацҳа абарҭ анықәса инаркны, ацҳаҿы аус зуан, убри инаркны аашаанӡа ақәгара ҳаҿын ахәцәа. Убас ҳҳәазаны мацара иқәҳгон раԥхьа. Ахқәа ҳавҟьон, ҳгылар ҟалаӡомызт, убас иаҳхәыуан ицон. Нас агәхьаа мкӡакәа ҳгылан, аносилкақәагьы ааҳгеит, аҟәақҳәа амедсестрацәагьы ҳацхрааны, Алик Инаԥшьба, сара, иҵегьы исгәалашәом аҷкәынцәа иҟаз, рыиагара ҳаҿын ацҳа ақәлан. Убыс ҳарҳәеит, хатә гәаԥхарала ицо, рнапы нҵаны, абџьар рыҭаны, аӡы ирны, маневр ҳәа изышьҭаз адәылҟьаҩшьа ҟаҵатәын. Асааҭ 6 рзы ҳәа убыс априказ аҟан, аӡы ҳарц, ус ами, Астик? Ааи. Аха асааҭ 6 рзы ииуль азыҳәаны ирлашоуп, усгьы ижәдыруан. Убри азыҳәан убыс априказ ҟалеит, до 2 ночи рыԥсы ршьаат аҷкәынцәа знапы нызҵаз, 2 часа переправа. Ацҳа ҳарны, ԥшьҩык абрахь, ԥшьҩык абрахь. Ус ами? Ааи. 10 метрак уҩнуцар акәын, ани уақәикаанӡа, нас егьи иҽкаижьуан, абас, абас. Ацҳа агәҭагьы ахы заахаз аҷкәынцәа ҟалеит. Аԥхьатәи блиндаж ҳәа изышьҭоу ахырӷәӷәарҭа ақырҭцәа рҟны ҳҭаԥалон. Уи ҳгеит. 23 шықәса схымӡацыз сара. Ҳнапы аҵаҳәеит. Ус нас усҟакгьы ҳзымдыруазар акәхарын, аха аӡә дцароуп, аӡә даанхароуп, ус иоуп аԥсҭазаара, аибашьра. Ҳцеит гәыԥ-гәыԥла, адҵа ҳаман, с пробежками, аурыс иҳәашьа, по пять человек. В третьей группе я был. В третьей группе мы были по пять человек. Ани ацҳа уқәлаанӡа, ацҳа ухәыҷушәа убоит, аха ани уанықәлак, аура дуушәа ус иаснарбеит сара. Арахь ахысра иаҿуп дара ҳаӷацәа. Иаҳулак, аԥхьатәи ахырӷәӷәарҭаҿы аблиндажқәа ирымаз иццаны иаҳшьыз ҟалеит, ҳҭатәеит рҭыԥ аҿы. Ҳара адҵа иҳамаз зынӡа иахьынӡаҳалшо, убра ҳнеир акәын. Абра апекарня ҳәа иҟоуп. Аабатәи арота аҟнытә уи аҽны фырхаҵарала иҭахаз Арушьан Џьелиеи, Оҭар Џьынџьали, Роман Габечиеи Аԥсны афырхацәа ҳәа ахьӡ рыхҵан. Есышықәс еиԥш сынтәагьы, 1993 шықәса ииультәи ажәылара иалахәыз, Ешыра Лбаатәи ацҳала еибашьуаз ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу иҳаҭгәын аҟны. 24 шықәса раԥхьа уажәааны Гәымсҭатәи афронт аҩадатәи ахырхарҭала ижәылоз ҳаибашьцәа ацхыраара рыҭаразы Аҟәа араион Ахқәбиуктәи ахәы ҳаракыраҿы аԥсуа еибашьцәа ҳауала адесант дыртәеит. Аха авертолиот ацәыҵхарымҭақәа дара рыкәшеит ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа. Аиҿахысрақәа раан иҭахеит адесант иалаз маҷҩымкәа. Зыԥсы ҭаны еиқәхаз ирылшеит аӷа рхы имҭакәа аԥсуаа рхырӷәӷәарҭақәа рышҟа ахынҳәра. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.